Prezidente Repúblika husu ekipa G7 Plus atu promove pás no estabilidade iha nasaun membru sira. Ekipa G7 Plus lidera husi Sekretáriu-Jerál Helder da Costa Kinta ne'e, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi atualiza servisu durante tinan ida nian iha nivel nasionál no globál, liuliu atividade COP29 iha Azerbaijaun, kona-ba mudansa klimátika, iha ne'ebé G7 Plus sai atensaun ba ema hotu, tanba toka asuntu pós-konflitu no frajilidade iha mundu. Iha enkontru ne'e, Horta apresia servisu G7 Plus no husu atu servisu hamutuk ho governu Timor-Leste no governu sira husi nasaun membru G7 Plus iha mundu atu promove pás, estabilidade no dezenvolvimentu. Prezidente, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, Prezidente nia expresa ninia apresu ou gratidaun, nia mós hanesan mós xefe de Estadu, maibé hanesan mós special envoy, i ami mós ko'alia kona-ba situasaun sira ne'ebé ke, rai sira ne'ebé ke agora atravesa konflitu, hanesan Mozambique, hanesan Guiné-Bissau, hanesan Haiti, Afeganistaun, Yemen, no sira seluk tan. Portantu, ita espresa ita-nia preokupasaun ba rai sira-ne'e, maibé Prezidente mós nu'udar xefe de Estadu dezeja katak buat hotu sei bele normaliza iha fulan tinan oin mai. I hodi nune'e ami G7 Mais kontinua nafatin servisu hamutuk ho governu Timor-Leste, governu sira husi 20 países, atu nune'e ita bele kontinua nafatin promove pás, promove estabilidade ho dezenvolvimentu iha país membru sira-ne'e. Helder mós afirma, xefe Estadu hakarak partisipa atividade G7 Plus nian ne'ebé planeia atu realiza iha tinan oin iha Brazil no Koreia Sul. Prezidente mós kompromete katak tinan oin Prezidente sei partisipa iha reuniaun sira ne'ebé ke G7 Mais halo em parceria ho entidades internacionais sira seluk. Mezmu iha Brazil, iha tinan oin, no mós talvés iha Munique, ho sira seluk tan. I ami mós informa ba Sua Exelénsia Señór Prezidente kona-ba realizasaun reuniaun ministeriál G7 Mais nian ne'ebé sei hala'o iha Seul, iha Koreia do Sul. Iha ne'ebá, G7 Mais sei selebra 15 anos ezisténsia G7 Mais nian desde 2010 até 2025. Portantu, reuniaun ne'e sei hala'o iha fulan abríl iha Seul, Repúblika Koreia. G7 Plus harii iha loron 10 fulan abríl tinan 2010, hanesan organizasaun intergovernamentál no halibur nasaun 20 ne'ebé afetadu husi konflitu no frajilidade, ho objetivu atu halo advokasia no harii dame no konsolidasaun no Estadu nu'udar xave ba dezenvolvimentu sustentável. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.